Security Force na chatharakkhiba search operation amada ngasi Kuki Lalhou Lup Kna gi Cadre ani Moreh Amasung Myanmar ga Lonnaba Mapham Amadagi Phare hari faraba Cadre ani adudi Zion Veng Tuinom Part 4 Moreh dagi Shaikholun Bhai Phei sei kuntra manga apokpa Thangpau Bhai Phei amadi Yango Popi Village Moreh dagi Lufo Otmilal Hangmi Shai Taramapan apokpa Letngam Lufo Hangmi kawi hari Police tagi fangba paw magi matung ina housing Moreh da leiba DIG Range 2 Jogesandra Haubijam gi supervision makada Special Commando gi SP in charge TS Krishna Tombi Manga Suba IRV gi CO Is Balram amadi additional SP operation Thawal Wangkhomba Okram Sana Lusingba Special Commando Unit Moreh Thawal amasung Kaksing gi Commando Manga Suba IRB Manga Suba Sam Rifles 181 BSF 156 BSF amadi 192 Battalion BSF ki combined team singna Moreh Town gi JS Vazang Village Howlen Kopi Village ST Maulen 5 Village amadi Yango Popi Village ta pungpham amatada search operation chathaki Sawrak na pung ahum rom tarakpa adwai da combined team aduna swing amadi tampa ki Lonnaba Mapham sing amadi Yango Popi Turel gi khongnung manakta amuk thiba humbagi thabak chathabada Shaikholun Bhai Phei amadi Lufo Otmilan Hangmi hairiba miyo NUC yamna singna ningai oiba mawngda leirambadagi wahang pahong chathabada makhoi ani asi Kuki Lalhou Lup Kuki National Army gi lanmi singni haiba khangba ngamki Shaikholun Bhai Phei na Moreh da operate tawbal Lup asigi Lance Corporal ni mahaki army number na 1483/22 Bets ni Mahab Moreh Assam Rifles ke manakta leiba team inaugi training center da BMT fangduna kumjali singani shub number gi October tha da Lup asida yarokibani mag hauji Lup asigi self style Lieutenant Lunmang Haukip atopa ming mamang kauba amagi makhada thabak tawbani mangondagi Aadhaar card ama driving license PMJY card Realme handset ama Airtel SIM card ama Myanmar gi SIM card ama registration number yaudaba angangba masugi Jupiter scooter ama recover tawke Lufo Otmilal Hangmi haiba Cadre asidagina OnePlus Android mobile handset ama Airtel SIM ama Myanmar gi SIM ama police na recover tawke makata balogi oiba thabak lokhat nabagi dama Cadre animak fagal aba polam single oinana Moreh police ta sinakre haina police gi fangba paw asina makatari